Brrk ay axlu, yan ɣ laflam niɣ d isura n taḍsa lli bahra ifulkin ɣ tẓuri tamaziɣt. Asaru-yad ar yaddu ɣ yat sbiṭar n imxlawn. Sbiṭar lli ɣ nsmun kraygat anaw n imxlawn. Ha ma igan lmuɛallim, ha ma igan aɛskri, ha ma igan aqemmar, ha d lmutqaf ula lmurcciḥ. Kraygat yan gitsen ma ɣ ann issexliw. Lustad ar issaqra aɣrab, lmurcciḥ ar itḥasab laṣwat, aɛskri ar istrini taceṭṭaḍt. Ɣikelli illa ɣ sbiṭar-ad ula yan ujardini lli s tt-ifkan har uzenbu f txeddamin nɣin. Amma lmudir ntta ra s tt-ifk har yiḍs lli yadlli imyar. Mac ra t-id-isduy tilifun lli ɣ iṣuni. Ra ann yaf mas d as-d-iṣuni yan ɣ inmɣuren n tmazirt, ar t-iṭṭuṣṣa. Inna-yas mas ra n-awin yan unafal yaḍni yan ɣ wussan-ad. Dɣi kella s-inna mas icqqa d ar ikkat ur bahra iswi taẓalimt. Ma ann af ra yazen lmudir s ixeddamen n sbiṭar-ad, ismun-ten kullu, ar ten-iṭṭuṣṣa, ifk-asen laxbar-ad. Inna-yasen mas d-iqqan ad gin tuggas, afad ad asen ur isker umaḍun-ad amaynu kra umukris. Lliɣ d-iwin amaḍun-ad niɣ d imeggi-ad ljdid ra t-sberrken inafalen s umarg. Ar sers tteqqlen ad d-inker sɣ yiḍs. Lliɣ d-inker inna-yasen ad as-rẓmen. Mac ntni kṣuḍen kullu lliɣ fell-as sfelden i laxbar lli asen-inna ufremli. Ɣid aɣ ran daɣ isawel unmɣur s lmudir ar t-iseqsa ɣ umaḍun-an. Inna-yas mas d-iqqan ad as-tutem mennawt tassmiwin fad ad nn-it-ikalmi s yan ddur. Akan ra t-skren lliɣ as-uten lqewt n tassmiwin aylliɣ iɣib iliḥ. Imxlawen-ad ntni lliɣ t-ẓran ɣ lḥalt-an lli as-skren ra gitsen iɣama bahra, ar ttemciwiren ad as-rẓmen. Lliɣ as-rẓmen ijemmeɛ d-itsen, ar t-seqsan ma iga d max aylliɣ ixla. Ntta rad asen-inna mas ur iga amexlaw, iṭṭaf nit lɛaqel-ns, ɣwid ka iran ad t-ssexlun. Lliɣ bahra sgguten i wawal, rad asen-issfeld ufremli-yad d umeddakel-ns, rad darsen ftun s uḥanu, ra nn-afin amaḍun-an ityawkraf daɣ zund iɣ as ukk ur fsin. Aylliɣ d-urrin, rad daɣ nekren s taqqurt-nsen d uḥwac. Lliɣ iffu lḥal, ra nn-yack uṭebbax rad asen-in-yawi lefḍur. Imikk ukan rad as-ssutlen, amẓen-t kerfen-t. Awin-t s yan uḥanu, ra nn-gis yaf afremli ula ntta umẓen-t kerfen-t. Lliɣ urrin s uḥanu-nsen, rad asen daɣ immal ma t-skren, fad ad kullu amẓen ixeddamen n sbiṭar-an. Bdun ilemma f kraḍt trubba, sin ad amẓen ixeddamen, sin ad amẓen ajardini, ntta d uɛskri, rad ftun ad amẓen lmudir. Lliɣ tnin kullu smunen ɣ uḥanu-yan kerfen-ten gis, rad zrin s tsurift-nsen tis snat, niɣ d lxuṭṭa-nsen tis snat. Ma ann af rad d-awin lmudir s lbiru, bac ad asen-ifk kullu nnwamer i inmɣuren n tmazirt. Ar sersen isawel yan ṭṭerf i yan. Ar sersen ittṣuni i imeggi yan s yan aylliɣ ten-ikemmel. Mac ra yini umeddakel-ns d lmudir. Lwazir, ifta ad irḥem kra yan immuten ɣ berra. Yan, ifta ad ibarek zzyada i rrayes n yat ddawla. Wayaḍ, ifta ad iḥaḍer i liftitaḥ n lmu'tamar. Inmɣuren n tmazirt ffuɣen kullu fellen. Tamazirt ar tyadli isfettu ɣar rriḥ n lbaraka. Lliɣ as ur ijawb, ar izzigiz usaru-yad. Aylliɣ n dars tucka ṣṣaḥafa, ar t-seqsan, teffuɣ-t kullu darsen trabbut-an i imxlawen. Inna-yasen mas tlkem tegrawla i imxlawen. D-iqqan-d ad aɣ-tlebbim lmaṭalib-nneɣ ɣ man ur yaggugen. Lliɣ sawlen ṣṣaḥafa, rad daɣ urrin s uḥanu-nsen, gawren gis ar tteqqlen s lmaṭalib. Lliɣ gis nnan mas ran yat lhilikuptir, asen-t-in-ṣṣafḍen s sbiṭar-an. Lliɣ zrin mennaw wussan, ra nn-afin iguya-nsen ur t-gitsen yiwi ḥetta yan, ula isfeld-asen asen-iḥqiq lmaṭalib-nsen. S lawan akk lliɣ d-iffuɣ yan unmɣur, ar isawal ɣ tilifizyun, inna i midden. Riɣ ad iniɣ i midden ad sthennan iguya-nsen. Ɣilli mu sfeldeɣ i ddiɛayat ka iga, an ur ijra walu. Imuḍan ddren bixir, nekka nit darsen, nna darsen luqt. Ddiɛayat ad lli mu tsfliden. Angan win kra n midden lli ur ittirin afulki i tmazirt. Lliɣ ikemmel, ra kullu tɛejjaben i wawal-ns. Isawel-d lmudir ula netta, inna-yasen: Wa ɛibad Llah, ur d lekdub ayad, azal teḥma. Is akenni ɣ ur neswa yat la nekkni wala kenni? Ɣid inma ɣ rad felken ixeddamen, is nn ur bbin yat iɣ mmuten ula iɣ ddren. D mas n ukan s aswad imuḍan-an lli ukan ɣ inḍufen ass f wass.